Lub caij no na, peb tuaj txog rau ntawm Cumming Falls nyob rau hauv plawv Tennessee. Qhov no yog wb zaum thib ob tuaj lawm tab sis dab tsis thaiv ces yog thawj zaug wb coj nws tuaj saib dej tsag tsag na. Tus dej no tsis loj lawm na, los yog tias lub caij no tsis muaj nag ces dej me me lawm. Peb mus qhov no lawm pem hauv dej pem seb yuav mus saib qhov dej tsag tsag seb puas muaj ceem lawm na. Ntshe dej luaj no xwb ntshe pem ntshe dej txias txev xwb na. Mus saib zoo cas mam coj nej mus saib na. Txog qhov no na, txog ntawm qhov uas tib neeg ua si heev lawm na, ntawm qhov dej tsag tsag puag saud los. Dej me me lawm, dej tsis loj tab sis mas kuj yeej tseem zoo nkauj kawg thiab. Muaj tej lub sij hawm ntuj los nag no yuav tau tuaj lub sij hawm ntuj los nag es kom uas dej tseem ntxhee loj loj na. Los ntawm no lub pas dej no kuj zoo da dej kawg tob kawg thiab kuj yeej txij duav thiab na. Hauv nim no tej zaum thaij no yuav tsis pom tab sis mas hauv qab thu dej muaj ntses coob kawg nyob qab thu dej hauv na. Ces no yog dab tswv, nej leej twg xav tuaj saib, tuaj saib wb na, wb coj nej tuaj saib na. No yog raws kwj ha nram ub lawm na. Ok, chim no ces peb los txog ntawm qhov dej tsag tsag na, qhov Cumming Falls lawm na. Tib neeg mas tuaj coob kawg, sawv daws tuaj da dej, sawv daws tuaj mus no saib qhov dej tsag tsag no coob kawg na. Kuv thaij li no ces mam li coj nej mus saib pem na. Txog toom no pom dej tsag tsag nyuag tshiab zog loj zog na, coj nej mus saib na. Xyoo no tuaj cas ho tau them nyiaj lawm na. Yav tag los tuaj mas tuaj dawb xwb, tab sis tam sim no ces mag them nyiaj lawm. Ib tug neeg yog 7 las na, yog tias nej cov tsis tau tuaj npaj nyiaj na. Muaj neeg zov, muaj neeg ua hauj lwm hauv no tsam neeg poob deg, ces muaj neeg zov tib si lawm thiab na. Ces yeej tsim nyog qhov yus them 7 las thiab os. Ces yog tuaj txog ces yus yeej mus da dej tim cov dej tsag tsag tim no, yus yeej mus cia dej ntshiab ntshiab saud los ntaus yus kiag li ntag na. Hnub no zoo hnub na, rov qab coj dab tswv thaiv tuaj, peb rov qab tuaj saib Burgess Falls nyob rau tom Tennessee no. Thaum lub sij hawm wb tuaj mas dej loj loj mas dej tsaws tsag nkoov zim uas ntawm qhov tsaws tsag no na, tab sis mas tam sim no dej yau yau lawm, ces tsuas muaj ib qho me me ntawm no dej tsaws tsag qhov no xwb, tab sis mas dej yeej ntshiab kawg na. Ces nyob rau sab tim no ces yog sab tsua, thaum wb tuaj mas muaj ib qho me nyuam dej tseem uas tsaws tsag sab tim no los rau hauv thiab, tab sis mas tam sim no ces quav qhawv li na, tsis muaj dab tsi li lawm. Ces no yog dab tswv na, ces los rau ntawm no ces kawg li no lawm xwb na. Qhov no ces pom li no xwb, tsom rau nej saib xwb na. Ces hnub no peb tuaj txog ntawm Burgess Falls nyob rau Tennessee na. Tsis paub hais tias lawv ho mus tau hauv no, lawv mus da dej tau rau hauv no, tab sis mas peb ho tsis pom qab kev mus na. Ces ntshe yuav tsaus ntuj xwb ces tej zaum peb yuav tsis mus hauv. Ces peb mus nrhiav chaw pw, tag kis peb mus dua ib co waterfall tshiab na. Yuav li no xwb lauj. Hnub no na, tag kis no sawv ntxov hnub thib ob, peb ncig los txog ntawm uas Twin Falls nyob rau Tennessee. Qhov no lawv hu ua Twin Falls thiab na. Peb los mus saib dej tawm ntawm tav roob los mus rau hauv kwj ha na. Ib chim peb tseem mus sab tid seb cov dej no ho tawm qhov twg los tiag tiag. Ces qhov no yog dab tswv na. Los txog ntawm qhov no mas dej tshia zias tid tuaj na, txias zias xwb. Haib tiag tiag li. Zoo nkauj tiag. Peb mas txias zias, nag tshia cuag li nag tshia tid tuaj. Cua ntse, cua nplawm ntws txias zias xwb na. Laj siab kawg nkaus li os. Ok, today hnub no peb tuaj txog ntawm qhov Amicalola. Peb nce cov ntaiv no mas nyuaj siab na, thaum nqis mas tsis nyuaj siab tab sis ib chim peb rov qab los mas nyuaj siab na. Kuv mam li tsom rau nej saib na. Nqis cov ntaiv no lawm puag hauv no, nws yog 300 tawm theem ntaiv no na, 325, mas qhov dej tsaws tsag nyob rau tim no, muaj cov niag hav ntoo no ces tsis pom na, tab sis mas peb nce puag saum no los na, ntsia cov ntaiv no, ntsis peb rov qab nce lawm puag saud na. Dej tsaws tsag nyob tom no, saib nej puas pom dej tsaws tsag na. Ib ntsis mus txog hauv tso mam li tsom me ntsis rau nej saib. Thaum nqis mas tsis sab luaj twg li na, tab sis mas ib chim nce mas ntshe yuav sab na. Qhov no nyob rau Amicalola, nyob rau Georgia na, peb los txog rau Georgia lawm. Tag kis no ces tsom rau nej saib na. Tib neeg tuaj coob heev, lub phoj no mas neeg coob tshaj plaws li na, los yog lub dej tsaws tsag na. Tib neeg mas mus kev nkhoos nkhoos rau puag no xwb. Ces yuav mus nyob rau hauv tus choj hauv no na, nej puas pom tus choj nyob hauv no, nyob hauv no saib dej tsaws tsag na. Ok, los txog qhov bottom, qhov theem thib ob hauv no na, coj nej mus saib dej tsaws tsag na. Qhov no dej tsaws tsag puag saum ub los na. Lub caij no nws tsis muaj nag lawm, dej los yau yau, no dej tsis tsaws tsag loj na. Tab sis mas mam coj nej mus saib na. No na, txog theem no lawm, dej tsaws tsag nyob qhov no. Theem no yog theem uas theem thib ob hauv no na, dej poob puag saum no los, dej tsaws tsag saum no los. Tseem muaj ib theem saud dej tsis tsaws tsag tab sis mas puag saum ub siab npaum li qhov no thiab na. Ces peb los txog qhov no, qhov no thiaj yog qhov dej tsaws tsag. Lub chaw no yog Amicalola no, Amicalola Falls no nyob rau Georgia na.